Awe nos a bin pa termina cu e verf, so nos a pleister full e cura paden pafo haci afwerking durante siman, ya, parti atardi y awe nos dici nos ta bin verf e ora e cura pa keda cla y den siman parti atardi nos ta bin termina cu e waya berde cu mester bin ariba. Mi por a wak cu algun juffrouw a yega awe, nan ta hopi contento, hopi agradecido caba sin keda termina, practicamente ya e ta 90% termina, pero pa e 2 siman, den 2 siman ke di pe siman cu ta bin kinan parti nos ta keda cla cu sigur sigur. Nos ta sinti un alegria, pasobra nos tin par di aña caba ta pidiendo pa ayuda pa nos cura di scol, pa nos por tin seguridad pa muchanan. Y di ningun manera nos a logra. Dus nos ta hopi contento cu e Plan di Bario, no? Cu awor si nan a pone man na obra y cu nos cura ta biniendo cla. Nos a bin wak e bunita trabou cu nan a hasi pa nos scol y a la vez gradici nan tambe. Nos a trece cuminda pa nan, algun bebida pa bebe. Nos mester tin un veilige school, dus esaki ta duna echt un tiki seguridad pa e muchanan, no? Nan keda hunga paden. Durante siman atardi, anto tin hende cu ta pasa cu bisa, "Hey, hopi bon trabou." Tambe nan ta anima, bo ora nan bisa bisa nan. Y ta hopi great, y bo ta wak e juffrouw nan, ora cu nan yega di contento, cu un smile cu ta bin cu ne, un cura nobo, un safety pa muchanan cu tin cu nan, no tin nada mas great cu esey.